Ӕрыдоны районы цӕттӕ кӕнынц Уӕлахизы бонмӕ, снысан кодтой цалдӕр мадзалы. Сӕйрагдӕр та базилдзысты хӕстонты цыртдзӕвӕнтӕм. Сӕрмагондӕй расидынц ӕфснайӕн зиутӕ. Саив кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты цыртдзӕвӕнты алфамбылай. Сӕ иу советон ӕфсӕддонты ӕфсымӕрон уӕлмӕрд. Ацы бынаты ныгӕд ис 800 салдатӕй фылдӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ районы ис 40 мемориалы. Уыдонӕй 10 сты ӕфсымӕрон ингӕнтӕ. Две братские могилы попали в программу федеральную. Это селение Рассвет и селение Кирова. На данный момент ведутся работы. Ежемесячно, ежедневно, ежегодно. В общем, стараемся соблюдать, держать чистоту.